Basambaza amafoto yuko woba witavye Imana abandi, donc birababaza abantu bose, avuga ati umujene nk'uyu yarapfuye n'ibindi vyinshi bigiye bitandukanye. Eske turashaka kumenya ibyo bintu nivyo canke sivyo? Ni promo, yari base yo gutegura inzira zo mu indirimbo, imeze gute? Aje nta buzz nakoze. Basi abantu babifashe ngo ni buzz, ariko ntabwo yari buzz. Basi abagenzi n'ababanyi nibo byacanga nyine. Ati, koko ati condoléances. Baraje mukiriye ati condoléances, n'abantu nyene baba bashaka kudufasha bareke kudutega amane. Bareke kubasaba. Uzi kuntu umuntu akwima ikintu ubona kandi wowe ukabona nyene akigwaje kugirira akamaro, mugo ukakabonamo nyene nk'umutego. Sinzi ko kurabona ahantu batetse inyoni. Inyoni, ubunyoni. Ije kunoba ni pa. Ubunyoni rero burabona ubumera ku mbuga, ukavuga ati: "Eh, burya bumera twoburya twohaga." Bukaza buje bushikiramwo indani kandi burarya bugahaga. Mugabo ikibazo, basibaze baratugirira ikigongwe, nibaduhe izo support. Batitaye ku ma Batitaye basi zabo. ku byo baturondera, bareke kuvuga ngo ndamufasha mugabo kwere ndafise ikintu aya kaya ndiko kanane ndamushaka. Ndagafasha mugabo nikijana uko nyene. Nawe uravyumva, ivyo babikure mu mutwe kube dukorane basi nk'akazi. Reka tubanze tubasabe muje kuri platform ziwe mu supporting, afise indirimbo nyinshi harimo mu kuzimu. Nshasha. Mu kuzimu nshasha iracamutse. Nta biriyo. Nshasha. Mu kuzimu nta biriyo, mu kuzimu nta nibe, nta n'iki n'iki. Mu kuzimu ntibarya. Mu kuzimu ntibarongora. Navyibagiye kubibabwira, bashe mubure kutagenda murongoye mukiri mw'isi mu kuzimu. Hello everybody, hello everyone, everywhere you are. It's another day, another chance, another blessing, another beautiful day, another good vibe kubana nawe. Yes, nkuko bisanzwe kuri mikoro ya mbere, Tiko di Mr. Black, the first king from Itazobatirand, umupolivara wanyu. Yes, nkuko bisanzwe. Turi kuri mikoro za Kamo TV. Muba muzi yuko ntabari jenyene, nza mfise uwundi muntu kanaka, umukobwa cyangwa umuhungu, mu invite muri make. Yes, imbere yuko dutangura ikiganiro cacu, kamwe ndabasaba mukore subscribe, mukore commentaire ku bantu batarabikora, muna sharing ibikorwa byacu bigere kure, kubera tuma tubaha ibintu biri positive, ibintu biryoshe men, ibintu ewana bitesa sana. Yes, nkuko bisanzwe mfise umu invite. Imbere yuko ndumwakira, reka bashe kwifuriza kurangiza umwaka neza. Mubona ko twose kaje amezi 2 yonyine kugira umwaka urangire. Nubona ubw'Imana ni ibintu tutishoboje, ni ibintu bitesa sana, ibintu vy'akamaro kandi biryoshe dutegereza gushima Imana vraiment. Yes, mfise umutumire w'umukobwa mwiza cyane, murabibona. Turashobora kumuyagisha akatwibwira, akanaramutsa abakunzi bacu. Ego. Katuramutse abakunzi bacu n'abandi bariko baradukurikirana bari mu mihingo itandukanye. Kabisa. Yeah, ni Bebe Shubirove. Bebe Shu. Umuntu w'umuzima mu bapfuye. Kabisa, je ndashaka kumenya, ukiva muhira gushika ngaha ni bangahe bakubwiye ko uberewe? Benshi. Benshi cyane. Ego. Uraberewe by the way. Ndakeneye kumenya buri kimwe, chaînette, ibiki n'ibiki, iyo saha bana, si vyo kuvuga guys, araberewe, yambaye ibintu bizimvye sana. Cane. Bibaho imitahe urafise umuntu ariko arinvestisa? Je nyene ndakaze. Cyangwa urafise umuji ariko arakumenamwo biteye ubwoba? Na jewe nyene. Niwe wimenamwo? Yeah. Kubera je sindi umwana. Uri umwana. Inoti ni fresh. Pole pole. Yes sir. Baberewe, ikirato ciza, sino birandira ko baranabibona, oh, turanabibereka by the way. Yes, uko bisanzwe mfise umuririmbyi w'umwigeme, umuririmbyi afise vyinshi vyagiye bimuvugaho bigiye bitandukanye. Ubu nyene vuba cane atagiye cyaciye, ariko twagerageje kumubarondera kugira tumuzane atubwire ukuri kwa nyako aho kuri. Imbere yuko rero twinjira mu kiganiro guys, bibwire izina unabibwire mu buryo burambuye. Welcome. Okay, ndi umuririmbyi kazi, banyita Bebe Shubirove mu izina ry'umuziki. Mugende musapotinge kuri platform zanje zose. Muza gusanga nitwa Bebe Shubirove, mwanditse muce muguma mwambonye. Nta n'ubundi twitiranwa mu Burundi no mu makungu, ni jeje nyene. Wewe nyene. Only. Yes. Hama nyene. Sanzwe ndangurira imirimo ngaha nyene muri Buja Flavor. Yes. Buja Flavor yarungutse inkumi shasha. Mtoto wa mimba wallahi. Uravyumva. Witege kuvyara direct. Kuvyara? Ayi game meni ni fyina. Mbere havyara abaririmbyi gusa mbe. Oya, muri game kugira twereke ko washitse neza, twagukubita kwanza. Uvuze ngo iyo ntaza kuririmba sinovyara. Oya, wovyaye mugabo. Aha akweri urabona uri mu DM uje muri kuntu tubizi mu Burundi. Bravo ko kubitinda man tora yiti ko. Ubwo rero nimba ntavyara sinzotora hiti, uvuze nahiti nzotora. Nzoja kwa PDD. Byose biraba. Uja kwa PTD agukorere. Okay, nko bisanzwe ni umukobwa mwiza mwavyumvise ko ari umuririmbyi. Turashaka kumenya eske hari ibintu vyinshi vyagiye biracirikana ku mbuga ngurukana bumenyi, ku ma Facebook, ku ma stati WhatsApp n'andi henshi, ku ma platform agiye atandukanye menshi cyane. Basambaza amafoto yuko baba witavye Imana, abandi donc birababaza abantu bose avuga ati umujene nk'uyu yarapfuye n'ibindi vyinshi bigiye bitandukanye. Eske turashaka kumenya ibyo bintu nivyo canke sivyo? Ni noza ni promo yari base yo gutegura inzira zo mu indirimbo imeze gute? Je nagomba nsohora indirimbo yanje mu kuzimu. Naye mwabonye no. Kabisa. Turashaka kumenya uduhere ide iyo yavuye kugira ubanze ukore base nk'ijya kugira indirimbo zo ubanze ushika mu bantu n'icatumye uyikora ijya base. Aje nta base nakoze. Asi abantu babifashe ngo ni base. Ariko ntabwo yari base. Yari indirimbo mu kuzimu, yari nka coming soon. Imwe fata kari coming soon. Okay. Bara postinze amafoto menshi ku ma Facebook n'andi henshi nkuko nabivuze. Eske ajya amafoto bakiyabona ko wapfuye uri mu sanduku n'umusaraba, ababanyi, abagenzi, famille bavyakiriye gose? Okay. Famille bwa mbere na mbere hoho bavuga ati abantu barasara babipostinze, mwana wacu turi kumwe. Asi abagenzi n'ababanyi nibo byacanga nyene. Koko ati condoléances. Baraje mukiriye ati condoléances. Ababanyi n'abagenzi baza mukiriye ngo wapfuye. Basanzwe uri muzima. Bansanga aho rero tugaja dutera inkuru baje mukiriye ciwanje bumva ibintu n'amateka. Sha uriko ducanga kweli. Bumva ibintu n'amateka. Yo hari byishimiye muzohomba. Mutazobona ukuntu umuntu aza mu kiriyo cawe mugaca mutera inkuru. Mutazobona ukuntu umuntu agupostinga wapfuye. Je narabibonye. Wabibonye gute? Wavyakiriye gute nkawe? Nyamba atari wari wabiteguye, vyakuguye neza canke n'agatrick nyene k'abantu bo muri industry? Okay. Nyene ibintu bigenda bitubako. Hari byinshi uba wateguye, hari byinshi utaba wateguye bikubaho uko nyene. Gusa uko byagenze kose ndabishima. Urabishima ko wafuye? Haba nkazuka. Ongera ukazuka. Yeah. Urashima ko wafuye kweli? Oya we ni wafuye vraiment kubera. Narafuye, none uramaririza. Ariko nije napfuye si wapfuye. Kandi sinzongera. Kabisa. Tusubire inyuma gato. Eske muziki wawe kugera ino saha uhagaze gute? Ide yavuye yo kugira ubone ko wotangura ibintu cyo kuririmba umuziki. Okay, umuziki wanje haheze umwaka n'amezi nka wiki, imyaka 2 igomba ihere. Yego. Naratanguye kuririmba. Naratanguye kwishira ku mugaragaro. Ubundi nararirimbye hari iminsi myinshi yaheze mfise indirimbo. Yego. Mu telefone narekodinze. Ngira amasoni yo kwishira ku mugaragaro. Kuvuga public izombona gute, societe yanu mu kibano bazonyumvira gute. Hama rero ndatimba, haragera n'ikindi gihe ndatimba ndabishira ku mugaragaro. Nuko shira hanze indirimbo yanje byarahindutse. Na wundi muntu n'umwe yarabizi ko nagiye muri studio gukora indirimbo. Hama mbona abavyeyi baransapotinga, barabiryoherewe. Ndabandanya rero. Ukibitangura muri famille ho bagufata gute? Ntibagufata nk'umuhungu yataye ibanga, ntibavuga ati ibintu ko bigiye mugiye kuba umaraye. Byari gute muri famille? Bo ivyo babivuga mu gihe bari basanzwe bazi nyene yuko bikora. Yuko uri Imana yanka kubikora. Ngaba basanzwe babona utekereza. Basi sinzi ibyo biyumviye, muri ibyo biyumviye byose si bibi. Kuko baransapotinze kwigira kabiri, barankorera na video. Abavyeyi abo n'abavyeyi baragwaye support. Est-ce que nyamba uri en couple, byari bimeze gute Nari en couple? Ku muji wawe? Aje sindagira kuba en couple. Reka acha kuniangusha we. Walai sindagira. Kugera ino saa? Eh. Ah, abatipe kweri ba Buja bo muri Buja Flavor aba murabiro. Oya, barabibona ko narakura, sindakura ma. Ariko je ndabibona ko kuza. We sinzi ngira ngo turiko turavugana. Nuko uratanguye umuziki, uravuze ko abavyeyi baraguhaye amahera, wagiye muri baragukoreye video, ibintu bigenze neza. Eske ubu muziki wawubona gute kuva watanguye naho ugeze ubu, la différence? Okay, je ngana nabishima nyene. Hari intambwe mba nateye. Yeah. Imeze gute? Aho bwa mbere amafaranga watubwiye ko abavyeyi bakoreye video gusa, wayakuye canke wibese Bwa mu mbere? ba sugar daddy nk'abandi? Oya, nje n'aba sugar daddy, nta n'umu sugar daddy aramvugisha. Oya, sinzi, ngira barabibona ko ntarakura si. Basi ubwa mbere buriya amahera ya audio ico gihe nakora audio nyene ni ntiyanzimvye cane, kandi buriya amahera ya audio nari kuyirondera. Uya basi amahera ya video niyo abagoye. Ubundi amahera ya audio nari kuyaronka. Muvyeyi yaguhaye amahera akugabiye na 10 000, ababanyi abavukanyi baguhaye na 10 000, ubundi muvyeyi akaguha na 30 kabiri. Amahera ya audio ntihoteba kuyakwiza. Kabisa nuko urakoze audio. Oh, umaze gushira ibikorwa vyawe hanze, wabonye abantu, oh, société, ndavuga abafana b'umuziki ndundi, abakunzi b'umuziki w'Uburundi, umuziki wawe bawakiriye gute? Okay, muri rusange umuziki wanje barawakiriye neza kandi bararyoherwa. Hama je ndi rero wambwira nivyo vyaciye biza. Abandi bafana b'umuziki muri rusange, kikaribu kweri, wowe baraguteye inda. Niko bakubwiye? Yego, mugabo n'utari mu muziki aravyara. Ni benshi bari mu muziki ntibavyare. Hariho n'abavyara, ni benshi bari no mu muziki batari no mu muziki bakavyara. Nuko urinjiye mu muziki, promo, abantu bagufasha gushira umuziki, gushikana umuziki mu bantu, kubera nta muntu yakora umuziki adakora promo, naho uri kurashika. Wabonye bagufashije gute kuwushikana mu bantu? Gute warawurishe canke n'abagenzi bagukoreye promotion? Okay, abagenzi bake bake twari kuba tuzinanye baramfashije nyene promo. N'abo tutazinanye mbere baramfashije kubera barafise umutima mwiza kabisa. Ewana, ubu muziki urashika kure. Nuko turi muri ca gihe, oh, bavuga yuko umwana w'umukobwa agiye mu bintu vy'umuziki aba ataye ibanga, aba agiye guterwa inda. Eske wewe ivyo bintu ntiwabitira kwatanje ukavuga ati imeze uku, bigatuma na kandi bituma abandi bakobwa benshi batijukira kwinjira mu muziki kubera ibintu bagenda baronka? Eske nta ijambo rimwe wobabwira Oya, canke we ivyagushikiye vyari ahubwo bimeze? Barihenda. None nakubwiye ko maze hafi deza. None muri deza inda niyo biragera kuvuka. Inda? Ko Urazikwepa. tuzivukira amazi 9, Ubwo mukwepa. amezi 9 niyo biragera kuvuka. Ntabwo uzikwepa? Ndazikwepa si oya, ntazomwepa kubera nta n'uwuyintera. Ya, sinzi, ntawe ndaronka yintera. Hama ikintu nobabwira, ahubwo biyumvira po kubera yuko nawe urabibona, nabo nyene barabibona, kandi abantu benshi baravyara batarimwo muri entertainment. Ico rero ni ikimenyetso ca mbere yuko umuntu agiye mu muziki ataba agiye kuvyara, ataba agiye guta indero, ahubwo bagiye gukora business nk'izindi, nko kudandaza, nko gukina filime, nko kurima, byinshi nyene, nawe uravyumva. Kabisa nuko umuntu, umwana w'umwigeme kenshi iyo agiye mu kintu nk'ico, hari abantu benshi baza bagomba, bamuhenda ko baje kumufasha, kumba ari kugira bamukoreshe mu ngeso zitari nziza. Eske ivyo bimaze kugushikira, hakaza abantu bakikikamukiza nk'uko nyene bakugenda ivyo kugufasha, kumbe bishakira umubiri, bimeze gute? Eh, cane. Abo bantu ntibabura. Ibaze nk'umuntu kaza nk'umuntu. Umujournaliste na cyane cyane ari ucinjira bo nka byose ubu ndabizi. Ari ucinjira basi baba bakubonye kweri. Baba bakubonye ati welcome. Iyi njyarizanye. Umwana kweri, reka tumusapoti. Ukazobona umujournaliste quelque umva wowe uzi ko umujournaliste nyene umufata nyene ibintu nk'umuntu azogufasha kuduza umuntu yo kugeza ahantu hose wowe wifuza. Kubera iki? Uracari mushasha. Aba agaca aza akakubwira ati we ndashaka kugufasha, ukabona akakwandikira kuri WhatsApp. We nogufasha no kugeza ahantu kure. Sawa, nta kibazo, tibikore mwaba mukoze bose. Hama agaca akubwira ati sawa rero ndashaka dukorane ikiganiro, kwanza ubanze umenyekane. Mwaba mukoze. Bashoboye abona arasubiye kwandikira ati ni sawa, yego. Ati ikiganiro rero ejo zoze tugikore. Ati hehe? Aha n'aha n'aha. Ati sawa, ati saa ngapi? Ndabonye nayo masaha niyo nanibagiye. Ati bisabuze tuvugane ayo masaha yo kugikora. Ati ndagusange hehe? Ni kwa nsange muhira. None amasaha umva byose mwabipangiye ku telefone. Akamasaha ashamugora kuvuga yuko ayakubwire yuko amasaha nk'ubu nkawe twavuganye ati tuzokora par exemple 15 ou 16. Agaca avuga ati ingo tuyavugana amasaha aragoye kuvuga ku telefone ku ba journaliste bamwe bamwe. Usanga akubwiye ati ngo tuyavuganire muhira. Hama vyagenze gute? Wanse rero urumva biba bipfuye, wemeye nawe nyene birapfa ntibiba bikunze, urumva ni imitego basi. Ni imitego. Vyaragushikiye, waba warashitse kuwo umuntu yari yemeje kugufasha kugira mupange isaha, canke nawe waciye umukati wa bwatsi? Washinagiye kweri, none iyo saha mwapangira muhira iyo ari saha yawe irashobora gusanga yashaka muce mugihigira ko mukora ikiganiro nta kibazo. Ya, kandi atari uwo munsi, hari ejo. Hari ejo tupanga nk'uyu munsi. Tusabuze rero dupanga isaha y'ejo. Niba atari banga uwo muntu iyo njya Burundi, iyo umuntu agomba nofata kare umuntu agomba kubona amatara y'igihugu cacu. Jewe naza kumubwira ni bongs cyangwa umuvugira kuri kamera. Nahamwe yaba wowe sindamukubwira, yaba ampublic sindamuvuga kubera yuko erega uvuze ngo umuntu agomba kuzingamika amatara y'Uburundi. Nagomba kuyazingamika. Agomba kuyavyura mbwa agaca yavyazamo umusaruro nawe. Ni PDD rero. Mu Burundi nta PDD dufise, ko rero tumufise. Tuba dufise twarazamuye abantu benshi. Nawe ahubwo nubwo gusa mutabishira ampublic nka PDD. Oya, mu Burundi PDD yari oya PDD yakora umuti. PDD yakora umuti uwo muhuye yaragwaye iki. No mu Burundi yogoye iki. Mu Burundi nico kibazo rero. Aba nyene niyo bari kibazo. Ya none wumva vya bintu bavuga yuko abakobwa bigiye muri industry. Urumva weyo butari umukobwa wihagarara ko tayari. Oya, si kwinjira muri industry gusa. None ni naguhaye akarorero. Muri societe aho ubaye. Wobura abakobwa babiri canke batatu batewe inda atari no muri industry n'ivyo bintu by'imiziki batabizi. Ahubwo abakobwa bose ahubwo barabibabwira ivyo bintu. Nawe nta mukobwa n'umwe ivyo bintu umuhungu atabimubwira. Kandi kubibabwira ni uburenganzira bwiwe. Kabisa. Nta kosa ririmo. Wewe rero urabyanka canke ukavyemera. Nuko twibandanirize. Umuziki wawe urawutanguye, urawukoze. Ugeze no gusohora ama video. Eske office tuvugana office umuntu agufasha financement cyangwa uracikoca muri bwa buryo wakoresha kera? Mize gute? Okay, tuvugana nakubwiye ko na kwanza video audio ya mbere nakubwiye ko nayikoreye kwa Masterend. Yego kabisa, kandi mvuye kwa Masterend studio ibiri hasi. Oya, Master Music irakaze. Iba ikaze nyene na urabyumva. Kandi ari indirimbo ya mbere. Ndaduga ndakorana na Bajibu, ndakorana na ba X-Factor. Urumva ndiko ndaduga. Ama rero kenshi abantu nkunda kuronka abansupporting baca bambwira ngo uze dukorane muri studio yacu. Basi mba nanga gukora usubira inyuma. Yes. Muri munsi basi on iyo kamera yawe ko ifise ari oji original. Original wana full quality. Itanga video quality imeze fresh. Nk'ubu wose rero akubwira ati ngo dukorane, manager wawe ukabivamwe wewe, ati ngo dukorane, akazana ngab kamera nyene anchiya. Nawe urabyumva ubumwe bw'abarundi twese niyo utabura umuntu uzeye ubugafise. Ego. Kandi bafotoza ya mafoto passport ya kera. Umva wo byemera canke wo bihakana? No bihakana kubera no namenyereye ibintu. Wowe uri kwisubiza hasi. Ego. Basi nanje nkunda kuronka rero abo bantu nk'abo baca bambwira ati dukorane, mugabo condition yuko ucuza urakorera muri studio zacu. Ku buryo iya studio itarakora n'indirimbo na ikora indirimbo idafise quality n'imwe, ata muntu n'umwe yoshobora kuyumviriza mu matwi yiwe yoca agwara. Rero nce mvuga ati reka basi, reka ko mu mihira bakinsapotinga nyene n'aba hafise n'abagenzi nyene babikunda, reka mbe ndakorera kuri iyo support yabo gushika yaho nzoronka basi umuntu wansapotinga tugakorana nka manager atahura basi ibyo ndiko ndakora, adaca antegekera gukorera muri studio yiwe imwe itarakora n'indirimbo basi wovuze ugiye mu gasiporo ngo yumvikane. Yes, nuko turakeneye kumenya ambavu y'umuziki ufise ibindi bintu ukora imeze gute, ko twumva ari nawe kenshi wirihira amafaranga ya audio cyangwa video? Okay, je ndiga. Iyo umwana yiga muri iwabo baramuha amahera, baramutwariza do bose, bakamuha nyene na minervare, ntibabura n'uduhumbi tungaye barenzako. Urumva rero nabico yiga. Ucikoresha nyene? Ucikoresha nyene iyo article, iyo systeme nyene ukabura yakuyemwe ya audio. Basi barana supportinga nyene ndababwiye ati mfisaya kandi shaka gukora audio. Baransapotinga bakanyongerereza. Ese n'uwundi muntu umwe nyene umugenzi nyene w'abagenzi, umugenzi w'abantu bo muri famille, arakunda kumbaza iyo ngize iminsi, iyo hashize iminsi ntinjira muri studio. Kutinjira muri studio ni biki? Ni biki? Famille yawe ngari ari havuyemo abandi ba artiste benshi. Na star. Famille yacu na star. Kwesha. Ukuvuga turashaka kumenya ukuntu ushobora kujira responsabilité zo kwishuri n'ivyo mu muziki. Byose birashoboka. Kubera je sinavuga ngo nagomba ngo naciye ubwenge, ubwo je naciye ubwenge kweri. Naciye ubwenge kubera sindigera ngo kurena kwishuri. Ubu tuvugane ugeze mu mwaka wa kangahe? Ndiga ndahejeje humanité, ndiga université. Bac E. Activité d'administration et gestion des affaires. Ibibazo ko bizabavana bikunanira kubera oya ndabitora. Umuziki wakutwara umwanya munini kuja muri Maribo Moncherane. Ndabitora. Maribo ni mu buyi bw'umwanya. Oya. Ikintu cyose n'umwanya wacu. Ndabitora kandi. Urumva iyo uri umuririmbyi ukongera ukiga. Ego. Kizira kunanirwa. Umva kandi kizira kubitorera rimwe kandi kizira kunanirwa. Nuko muri hagati na hagati ntugwa nukoroka ntuduga. Okay. Gusa wo menya kuzokunguruzwa nta gusiga. Nuko mu Burundi usanzwe dufite abandi baririmbyi kazi babikora neza, ndavuga ba Monia Frere, ba Mokenzi, ba Natasha n'abandi benshi babikora neza. Hariho kandi n'abandi dufise benshi tuzi bahereye muri gospel kugira binjire mu umudiho nuvuga umuziki bitwa indirimbo z'isi. Mwese acinzira imworoheye usanga ari babonye. Mbega Bishop niyo bayahereye mu rusengero mu makorasi mugo n'umuzi akafatikanye kubite muri sekira naho ndabakome. Okay, nkiri umwana kera nkiri umwana. Nkiri umwana mutoya nkifise nka wita Siza ndibuka naratamba mu isengero. Mutambira amana. Naratamba. Yego. Bombo krati. Naratamba mu isengero. Naratamba indirimbo z'ikirundi nayo nari muri club yitwa Club de Jeunes Umuco. Nari muri Club de danse moderne. Yego, tugatanga indirimbo z'abandi baririmbyi basohoye. Hama rero ico gihe rero nkifise nka 6 7 7 8 9 nararirimba no mw'isengero. Ego. Umva hari ukuntu duhejeje gutamba umwanya muri Katolika, hariyo ukuntu batanga umwanya bariko bararirimba batariko baratamba. Harya naje nawe ndiko ndaririmba. Gusa sininjiyemwo cane, mugabo narigeze kuririmba gatoya ico gihe nkiri umwana. Ubundi na gospel nigeze ndirimba ngo nje muri studio ngo ngiye kurekodinga gospel. Oya, natanguriye muri nawe urabyumva nyene. Nuko abarivyo ababigeme nimije kuvuga mwa mufitaniye partenariat imeze gute, mwa mufise ugufashanya hagati yanyu, mwa mukolaborana narijya mwese muri abaririmbyi kazi kandi mushaka ko iterambere ry'umuziki w'u Burundi rigera kure cyane, bimeze gute? Eske uba ari umaze kwitura mukagira ico muvuganye canke uracitiye? Okay, abaririmbyi b'abakobwa muri industry baruzuye, sabo gusa wavuze. Ni benshi cyane, bavuze bake. Yabavuze nka event. Harimwo ba Vania Ice, hariyo ba Eastern, rero uko ari benshi ni benshi cyane. Bama twahuriye mu bintu bitandukanye, nta mutima mubi. Ego. Turavugana nyene nk'abavandimwe. Yes. Yego. Ariko turahurira no mu magroupe. Twama twahuriye mu bintu bitandukanye kabisa, kandi igishoboka barafashanya. Kabisa. Ni ikihe kintu ubona uvuga ati jewe nka Bebesho kintu ndakirose ubwo nyene hit song mwamuyirose direct y'umujene akiri muto, ewana ndabakome hano mubabara kabisa, ni ikihe kintu ubona co ita ewana mire uvuga ati mire ndayibomoye kabisa hit song direct? Hit song. Yeah. Imana ibishatse gusa. Ubundi we na support z'abandi baririmbyi ushaka ko turafite aba artiste benshi b'aba legend bashobora kuguha indirimbo imwe ukabayiki. Indirimbo imwe ugacuba hit. Ego. Biba ari byagezwe. Nta niyo guha indirimbo imwe ngo ucuba hit. Ntibibaho. Imana itabishatse niyo umva. Nabo nyene ko baragora ntizibe hiti. Niyo mpamvu. Ziratera swat. Niyo mpamvu nyene Imana ibishatse. Imiryango iruguruka. Kabisa. Kubera uragenda muri studio ukumva ashinda indirimbo kwe, indirimbo itegezwa kuba hiti. Na producer akakubwira ati iyi ndirimbo asha niyozi. N'abandi baririmbyi mwahuriyemo. Ati indirimbo irakaze kweri, iratesa sana. Kasha basha gonze poto. Gacisanga gweri ni handi wari kuragenda ugaca ugonga. Gacihera mu nzira. Umva rero basi Imana ibishatse. Imana ibishatse nubwo tutobura n'umuririmbyi n'umwe. Jomba iti ya Bebesho. Kabisa. No. Turafise abaririmbyi benshi mu Burundi no hanze bariyo. Umuntu wese agira umuririmbyi, umu artiste yirefera ko bivanye n'ico ariko arakora. Kumbure nawe umufise umukako ati uwo muntu aranyisupiremwe bikomeye. Inkande ku ruhande rw'iwawe. Okay. Mu Burundi ndakunda abaririmbyi ba. Kandi mwese afite icyo ndamukundira. Yego. Kabisa. Narakunda ukuntu nozeye. Narakunda ukuntu Miss yaririmba. Yes, rest in peace. Yes. Umva reka tuvyihoze ko yarapfuye. Yarapfuye mugabo arafise ibintu yasize. Yarafise byinshi yasize kandi byiza murabizi. Yes. Nakunda ukuntu yaririmba, ndakunda n'ukuntu Fizo aririmba. Abo nibo bantu vuga ati ndabemera cyane kabisa Fizo. Ni bon. Sindaheza. Sindaheza. Banzaye. Hama ndakunda na Bifes ukuntu aririmba. Canke uramukunda nyene kiretse no kuririmba. Kumukunda gute? We nta n'umwe nanka. We nta n'umwe nanka, gusa ndakunda ukuntu aririmba. Naho kumwanga sindamwanga, ndamukunda. Ubwo yose ukuntu aririmba birandyohera. Okay, aha mu Burundi ugerageje kuraba abarimvyi dufise, ni uyuhe muririmbyi uvuga ati uyu collabo yiwe naho yosara gute? Nta collabo yiwe nopfa ngiyemo, nta collabo nta muziki twopfa turirimbana. Umuririmbyi? Ego umwe. Mu Burundi? Ego. Nashobora kuririmbana nawe? Ego. Ubu ni utabaho. Nuwo byiyumvira ejo mu gitondo toririmbana. Nawe tureka kuririmbana gute yitwa umuririmbyi nanjye ndi umuririmbyi? Aha Bidondo aje wohita umuha wana collabo y'ubumesha. Mbese si generation? Generation. Burya ni legend. Gusa nuko hit imeze nk'amafaranga irunguruza. Hit imeze nk'inoti me nabaronze. Imeze nk'inoti kandi nizigiranye nazo. Kandi ngo twese niziwacu irunguruza uyu musiri wanje ejo hit niba yari kwa Roriro ikagenda no kwa Bidondo ikagenda no kwa Fizo ho irahaguma basi ikagenda no mu bandi basani nuko nyene niko bimeze basi. Mugurumva amateka baba bayafise. Bidondo amateka arayafise kwe. Amateka y'ibiki? Arayafise, yarakoze indirimbo. Yarakoze indirimbo. Kandi nubu aracakora, asohora buri munsi buri munsi. Nubu aracakora gusa nuko nyene narambirwa. Ni kibazo. Iyo ni basi n'iyindi ngabirane yo kutarambirwa. Ni impano. Umunsi umwe muzozikunda indirimbo ziwe. Oya sinibaza gusa nyene Imana ikora ibikomeye. Yes, nkoze ikiganiro cacu. Ndafise ibindi kintu kimwe canke bibiri ushobora kubaza kandi tukabiyagira ko tugahuza. Ndakeneye kumenya eske wowe umuziki wawe ubona uzogushika nahe, ubona harimo intérêt nyabaki right now no kugera kuri objectif wifuza, turashaka kubitubwira. Okay, umuziki wanje nakubwiye ibintu niga harimo ibintu by'ama entrepreneuriat. Sanzwe ndi n'umu entrepreneur. Le vrai entrepreneur. Aviza muri kazoza, ntaviza muri kubu gusa. Anje ndiko ndaraba muri kazoza. Yes. Zoba ndahantu hakomeye cyane. Umuziki wanje ndashaka ko uzoshikana ahantu hakomeye. Ku buryo nk'ubu niyumviye ati ngende ahantu mu gihugu cyaje cose muri Amerika. Mera nka kurya umuntu afata agataxi akabaragiye. Fata bisi. Afata bisi basi. Kukaze sana. Mera nka Platinum. Imana ibishatse. Okay, imbere ko turangiza ikiganiro mbafise akabazo kamwe. Donc noneho ntaguciriyemo. Urafise ikintu ugomba ko tuyagira kimwe canke bibiri ubona tutavuze ko kongerako hama duhite turangiza ikiganiro cacu. Ikintu tutavuze kimwe canke bibiri. Comme conclusion. Okay, dusa n'ababivuze byose mugabo. Ni hamwe nyine abarundi ntibabura akantu bibagira basigara baravuga. Umva rero nkaho twari gusigara turavugana, reka ndababwira abakunzi bacu babe basapotingana. Yes. Abaririmbyi hagati yabo n'abantu nyene baba bashaka kudufasha. Ego. Bareke kudutega mani. Bareke kubasaba. Uzi kuntu umuntu akwima ikintu ubona kandi ukabona nyene akigwaje kugirira akamaro. Yes. Muguga akabonamo nyene nk'umutego. Sinzi ko kurabona ahantu batetse inyoni. Ubunyoni. Ije kunoba ni pa. Ubunyoni rero burabona ubumera ku mbuga. Ukavuga ati ujya bumera twaburya twohaga. Ukaza buje bushikiramwo indani kandi burajya bugahaga. Muga ikibazo kuvayo n'ikibazo. Ego. Burajya bugahaga. Rero nawe ubona ahantu umuntu akazamana nyene akaba yoguha support nyene. Kavuga kandi umuntu amaye support gwe byo bagiciyemo. Muga rero ikibazo. Ugaje usanga ego yoyiguha mugabo. Usanga iyo support irakundize ndaka. Ugasanga harimo gweri, ugasanga harimo Ego. Kabisa. Ugasanga harimo sumu basi. Kimvira none ndayigize sumu basi mvane hiti. Ukiyumvira bikagucanga. Niyo mpamvu nyene basibaze baratugirira ikigongwe nibaduhize support batitaye kuma batitaye basi kuvyo baturondera bareke kuvuga ngo basi niba bafite umutima wo gufasha umuntu nyene mufashe. Banavuga Ndamufasha mugabo kwere. Ndafise ikintu Aya ndagafasha mugabo nikijana uko nyene. Nawe uravyumva. Ivyo babikure mu mutwe kube dukorane basi nk'akazi. Ntibabibona none kari akazi umuziki. Ego kazi umuziki ubu n'umuziki ni industry muri make. Si industry none. Ni industry. Duhingura umuziki dutanga produit fini. Imeze neza. Rero hama tugakorana nyene nk'aba manager mugabo ubundi nyene bareke ibyo bintu baca bacisha mu nyene ngo urumva. Ngo sindakumanaginga. Kumanaginga bijya bintu bijya baro birimo. Kumanaginga. None kubera iki mutabaha hama muronke support. Oya rega ikibazo. Ikibazo. Ikibazo bazana bubaka inzu mu yindi nka Samandari. Gute aho ushatse dutahuriye. Urumva? Bijya kubisaba. Nakubwiye bijya kubisaba sikosa. Agurindira ko baguha cyangwa bakakwima. Ego. Abahungu babisabye bijya sikosa. Wewe swati urabaha cyangwa ukabima. Rero bijya ntibaba bareka kubisaba bijijije ku kuntu boca batumanaje. Badusabe tubajange tubime kabisa muga inyuma y'ivyo kumanaginga umva babinjije akazi mu kandi baba bubatse akazi urusago mu yindi nzu na Samandari binjije inzu mu yindi. Okay, urakoze cyane. Mbere ko tutangiza ikiganiro ariko mbafise utubazo tubiri cyangwa tatu mbananditse hano ku rupapuro tuko arezo twinshi bimeze neza nta kibazo kirimwo. Nta kibazo cyambere turakeneye kumenya umengo wagize ubwoba. Oya nabwo bafise. Cyende umunyabwoba basi. Mure nifi mubanda tangira. Okay, Bebe Chou Bilove ni suki meze gute? Asha Bebe Chou Bilove kweli. Nta muntu umwe ashaka kumudevyereza bose niba musaba. Oya. Sindabayenze. Nje nta muntu n'umwe ansaba. Sinya ingana gute? Imyaka. Si mike kandi si myinshi. Ku biharuro dukoresheje kuri kanga uharuye. Dukoresheje ibiharuro. Andre reka ni 2000 na 2005. 2000 na 2005. Entre ya. Ni miharure hagati yaho. Iyo myaka yose ibisa na generation ingana. Uwo gukubita inkoni zingana n'abahungu maze gukundana. Wajya zingana. Uwo nkubita inkoni zingana n'abahungu shano gimwe kwe. Nogi. Umucinji. Nogi. Oya sindicinjira. Ahubwo ndi umupasiya. Uri muri retraite. Ndi muri retraite kubera. Ico gihe haraze nk'imyaka. Nk'ine. Ine? Ubu di divorce. Sindi twari tubatse maze. Reka divorce siko mubaze. Kora basa akamini divorce. Oya, nabara akamini divorce basi. Okay, reka ndagushimire cyane. Yes, nkuko mubona kuri kamera twari kumwe na Bebe Chou Bilove twayaze ibintu byinshi biryoshye binatandukanye. By the way, reka tubanze tubasabe muje kuri platform ziyo mu supporting arafise indirimbo nyinshi harimo mu kuzimu. Nishasha mukuzimu nishasha iracamo tushasha mukuzimu nta biriyo mukuzimu nta nide nta niki niki mukuzimu ntibajya mukuzimu ntibarongora navyibagiye kubabwira bashe mubure kutagenda murongoye mukiri mwisi mukuzimu no mwijuru mukuzimu n'abagore banyu niyazoba yapfuye imbere yawe ntuzomubona uzomubona mugana uzomugirira bimwe wari umugiriye nk'ibi Nikibazo. Okay. Musange kuri YouTube yiwe wandika Bebe Chou Bilove. Yeah. Hambwa cubona ibikorwa vyiwe n'ibikorwa vyiza bibereye ijisho muje kumusapotinga mu sister wacu atera imbere. By the way mubona ko ari afise ishaka afise n'impano. Yes, nta kindi tubasaba bishire muri commentaire ha mutubwire ico tuza kuguha nyamba tagushikaniye aho ushaka nyamba tutagukwirije. Yes, yariko di Mr Black kuri micro ya mbere na Bebe Chou Bilove kuri micro ya kabiri. I love you so much. Ciao ciao.